Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги асчыттар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Саха сиригэр киэҥник биллэр, эдэр, талааннаах, үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Екатерина Хоютанова. Катя, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Екатерина Хоютанова Мэҥэ Хаҥалас Бэдьимэтиттэн төрүттээх. Культура колледжыгар культура салаатын бүтэрэн баран, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтугар үөрэҕин үрдэтинэр. Екатерина киинэҕэ бастакы холонуута «Сүлүһүннээх таптал» диэн сериалга эпизодка кыттыытыттан саҕаламмыта. Ол кэнниттэн Хара хаар, Хатаныы курдук уус-уран киинэлэргэ оруоллардаах. Быйыл саха телевидениетыгар тахсыбыт «Харчы» сериалга дэриэбинэҕэ олорор үс оҕолоох ыал ийэтин Лена оруолун олус итэҕэтиилээхтик оонньоон, көрөөччү тапталын, үрдүк биһирэбилин сүктэ. Екатерина сүрэҕин доҕоро, олоҕун аргыһа Дмитрий Хоютанов Олоҥхо тыйаатырын эдэр, талааннаах артыыһа буолар. 2014 сыллаахха ыал буолан, төрөппүт үрдүк аатын сүгэн, билигин республикаҕа биллэр театрдарга иккиэн айа-тута үлэлииллэр. Дьэ, кэмниэ кэнэҕэс көрүстүбүт диэххэ, көрсүспэтэхпит, кэсиппэтэхпит даҕаны ыраатта дии. Дьэ, хайа хайдаххыный туохханын? Ото үлэ үөһүгэр сылдьабыт. Аха. Туга астырдыы бүгүн бэлэмнэнэн кэллин? Бүгүн биһиэхэҕэ буллаана витаминный морс баар буолуоҕа, гиодза уонна хаҥа дьылга остуолга уурарга сөптөөх закуска. Бастан турата туохта хаҕалыыбытый? Эн хаҕалаа, миэхэ вот көмөлөһүөҕүм баар дуо эрэ күн диэтэххинэ сөп. Бастатан туран, биһиги морспут уутун оргуту ууруохпут уонна ол кэнниттэн бу тиэстэлэрбитигэр киириэхпит һэ. Ууну оргута уурдубут, аны дьэ эн гёдзаттан хаалыгын буллаҕа дии. Аха. Биһиэхэ буоллаҕына бу гёдзабыт тиэстэтэ уже оҥоһуллан бэлэм сылдьар. Манна буоллаҕына үс стакан бурдук, биир сымыыт, растительнай арыы уонна биир стакан кипяток оргуйбутунан ылан уутутан биһэбит уонна наһаа чүйдүк мэһэйэн биһэбит һэ. Уонна мэһэйэн бараммыт биир час туохха холодильникка хынньата уурабыт. Бу уже хынньанан кэлбит тиэстэ турар һэ. А так бу тиэстэ маҥаара буолар миэнэ. Аһаа аҕыйах буолбатах. Ис өттүгэр начинката туохтаах буолар? Ис өттүгэр начинката лук уонна капуста. Жарилыыбыт оны арыыга. Уонна фаршпытын жарылаабакка эрэ барытын буккуйан кэбиһэбит. Ээ, сөп. Төһөлөөн астыгын булаахты гёдзаны бэйэн? Ата ха. Кылларына түрген оҥоһуллара гин онон үчүгэйбин. Дьэ Катя, атын сахам сирин олохтоохторо ло бу дьэ эйигин эйигин истээри, көрөөрү эмиэ кэтэһэр буолуохтаахтар. Онон атын бэйэҕин билиһиннэри таарыйа хайа дойдуттан сиистээх, уустаах киһи буолаҕын, бэйэҥ тускунан, дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэр эрэ. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, хайа кыыс оҕото кэлэн астыы турар диир буоллаххытына, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бэдьимэ нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Аргуновтар дьиэ кэргэннэригэр иккис оҕонон күн сирин көрбүтүм. Девичьей фамилиям Аргунова диэн, онтон билигин кэргэн тахсаммын Хоютанова диэн уже буолбутум уонча сыл буолла. Дьэ, Катя, хайдах артыыс идэтигэр кэллиҥ? Туохтан бу кыым саҕыллан, бу идэни таллын, ол туһунан баһаалыстаммын кэпсээ эрэ. Кыра эрдэхпиттэн бастаан иккис кылааска дылы быраас буолуохпун баҕарар үһүбүн һэ. Ийэм этэринэн Онтон буллаҕына ол кэнниттэн учууталым Екатерина Николаевна хоһоон ааҕарга үөрэппитэ миигин. Онно сыанаҕа хайдах туттан ааҕарга, били образка киирэргэ гин барытын учууталым үөрэппитэ. Ол кэнниттэн дьэ хоһоон ааҕан хайаан бараммын уже артыыс буолуохпун баҕарабын диэн иккис кылаастан ылата уже артыыс буолуохпун баҕарар эбиппин диэммин баҕа санаам буолбута. Кып-кыра аҕыс саастаах оҕо да, иккис класс оҕо. Ол кэмтэн дьэ ханаҕын олох ыһыктыбатын. Аха. Оннуттан оскуолабын бүтэрэн баран үөрэххэ киирэн, үөрэнэн бараммын ити Үүнэр көлүнэ театрыгар ону сылбын үлэлиибин. Ол культура колледжыгар үөрэммит. Культура колледжыгар театральнай творчествоҕа үөрэммитим. Ол кэннэ отон үрдэтиннин. Уонна артистическай институтка кэтэхтэн үөрэммитим. Культура колледжа баат олох артыыс идэтэ диэн бэйэн таллаан дьанан билэнди. Аха, во, мин идэм буоллаҕына театральное творчество диэн. Театральный. Именно артыыс кэнэ буолбатах, режиссер. Аха. Ото кура артыыс буоларга элбэх киһиттэн истэбин сөп. Эник туох режиссер иҥирэҕин баһыллар эбит. Баһылыыллар. Аха. Ол кэннэ артыыска бараллар эбит. О, бастаан артыыс, ол кэнтэн режиссер. Ээ, ахсаухи диэн. Аа, сөп-сөп. Ийэр көлүөнэ театры үлэлии хамныытым диэтин. Ону театаһынан, ота иигин бу дөрүн-дөрүн киинэҕэ эмиэ көрүөххэ сөп ти. Ханнык киинэҕэ оонньоотун тэй? Сериаллар да киинэлэр. Киинэ, бастаан киинэлэргин ханыахха бастакы уонна оруолун, киинэҕэ оруолун. Бастакы киинэҕэ оруолум Степан Бурнашов Хара хаар диэн киинэтигэр оонньообутум. Главный герой туга буолбутум, балтыта. Текку диэн. Уонна ол кэнниттэн Зина Леха Ну, Дуси диэн этим, һэ? Аха, Дуси диэн этим. Комедия это. Комедия, аха. Ол кэнниттэн аха Степан Бурнашов Айта диэн кинэтигэр оонньообутум. Вот уонна уоллаҕына ити иллэрээ сыл Москвалар кэлэннэр устубуттара Мотне диэн Чужая диэн киинэни. Аха, ол онно уоллаана бу хаха артыыстара үгүс артыыс тиийэммит онно массовкаҕа уһуллубуппут. Оннук ээ, көрөн турардаахпын мин наһаа үчүгэй этэ. Онтон дьэ киинэҕэ холобура хайдах эһигиннэраллар? Кастингнааҕыттар бэйэлэрэ көрөн режиссердар бу холобура Екатерина Бассыаҕа боруолга кинини көрөбүн диэн. Ото режиссердар хороҕор оннук талаллар, хороҕор били кастиҥҥа ыҥыраллар, араастаах онно. Аха. Дьэ онуттан саамай-хаамай билигин оттон Саха телевидениетыгар сериал сулууспата бу түөкүттэртэн утары үөрэҕи ыытар диэххэ дуу, онно туһааннаах туһуламмыт Дээчүгэй харчы диэн сериал көстө турар. Онно эн Лена, ыал ийэтэ Лена оруолун дьэ бу баанньаҕытынаан олох хас киэһэ аайы эһиги ол туһугар төһө киһи санаархаан сонньуйан үөрэн-көтөн долгута буолуой дии. Баанньа хэттэтэ үөҕүллэн диэбин. Оннук уубут оргуйда дии. Уубут оргуйда. Дьэ чону били манна кутар буо. Аха. Биһи манна бу витаминнай морспутун оҥоруохпут. Миэхэ манна облепиха бар, хаптаҕас уонна отон бар. Барытын маннык ити боростуой отонунан эрэ буолбакка, хас даҕаны тугу отону кутарбын сөбүлүүбүн. Э маннык анал иһиттээх сиидэлээх буорар эбитин. Аха, чөп аайы манныкка били сиидэлээбэккин иһин. Онно тутатына харааса саахарбытын кутан биһим. Сахар төһө грамм буолуой? Эбитер көрөн. Барыта көрөн кутабын. Аха. Хаһан даҕаны били рецебинэн эрэ оҥорор буоллахпына. Аха. Оһох кып-кыратык оргуйан наада билигин, он харазарарыбыт. Сөп. Ача күтэбитти. Ол бириэмэҕэ билигин Мен лугу кырбаатым. Аха, мен билэн хаппыстаны кырбыам. Маны биһи ыһаарылыыбыт, онон булаана сылтыахха. Аха, сылтатыр. Арыы кутабын дии. Арыы кутаҕын. Онно буоллаҕына барытын маннык кыра гына аха. Ону Леналаах Баанньыттан бу ыал олоҕун күннэтэттэн Саха сирин бүтүн олохтоохторо сэргии ким эрэ эйигин тэҥҥэ таспыт буолуохтаах, уйадыйбыт буолуохтаах биир бэйэм олох хараҕым уута тахсыбыта. Ой. Наһаа итэҕэтиилээхтик толороҕор кырдьыктаан оттон хайдах боруолга кэллиҥ бу кэллиҥ? Ити оруолга бу хайым буолбатах, былырыын хайым буолар буллаа дии. Марфа Даниловна суруйбута. Оруол баар, хайыгыный. Аха. Марфа Даниловна чубаатык Катя дорообо, эйиэхэ сөптөөх оруол баар, хайыгыный, хайдаххыный бу хайын диэтэ. Мин буллаана онно оруобуна дьоммун кытары Сочига көтөн эрэбин һэ. Онно ааҕан бистим ватсапка, уже самолетум таххан баран хаалла. Ааҕан баран эппиэттээбэтэх курдук буолан хааллым һэ. Онтон буллаана өр баҕайы түөччээхуга көттүбүт, онтон дьэ эппиэттээтим. Хаһан уһулларый, хайдах сценарий бар дуо диэн темаҕа били ыйыталаһаҕын буллаа диһин би бардын. Аха, онтон сөбүлэстим. Күүлэйдээн кэлэн бараммын арай хайаатым. Ыарытыйдым, били Сочиттан кэлэн бараммын, оны балыыһа киирэн хааллым. Чурапчыга һэ. Уонна буоллаҕына бу сүүрбэ чыһылаҕа съемкалана барыахтаахпын. Мин буллаҕына 26 чыһылаҕа балыыһаҕа киирэн хааллым. Уонна хоруйдум. Бу хыалы команданы подведи гынан да диэмин. Балыыһаҕа киирэн хааллым. Балыыһаҕа киирэн хааллым уонна били хыалы команданы подведи гынан биһэр буллаам диэ. Хэп, бары миин кэтээ сылдьаллар бу. Онтон буллаана хоруйдум режиссерга Лена Эверстоваҕа. Балыыһаҕа киирэн хааллым мин оннубар атын актриса барыа дуо диэммин. Аны буоллаана, суох олох эйигин кэтэһиэхпит, үчүгэйдик главное эмтэнэн бараҥҥын тахсаар кэтэһэбит диэтилэр. Олох эйигин көрбүттэр эбит Ону олох уу үчүгэйин диэн бараммын балыыһабар буллаана били таххабын баһаалыста диэммин сурук суруйдум уонна таххан бараммын ол же күн Чурапчыттан Павловскай кэлээртэн кэллим уонна ол же күн съемкабыт саҕаламмыта. Съемкабыт оттон билигин булаананы маны хаарылыыбыт дии. Дьэ, кырдьыгынатабыт. Туус кутабыт. Оттон ити харчы сериал хаһан ити хаһан этэй? Сирбэ Сирбэ биир сыллаах. Сирбэ биир сыллаах хаалаатыйа. Онно дьэ бу билигин тахса. Билигин таҕыста. Бэйэҥ көрөҕүн? Көрөбүн аха. Хайдах эбити бэйэҕин дьэ маннык ити оруолга көрөр? Бэйэм бэйэм көһүннэхпинэ хайда эрэ манна иҥ гыныахпын баар. Оо, дьэтиннэ атыннык гыныахтаах этим, иҥ били сыыһаларбын көрөлөрөбүн бардын. Көрөн бараммын, вай наачы дуганньааппын иҥ диэбэппин ула хаһан даҕаны. Хим биир хайда эрэ били бэйэбиттэн довольный буолбаппын хаһан даҕаны. Ото холобур ити хайдах ити ампулаҕа хайдах киирэҕин ити холобура Лена барахсан соло аны кэргэнэ улаан ити Банецкой барахсан эмиэ депрессиялыыр иһин дии ханаҕын оҕолор эрэ битти ити буллаҕына Федор бохоттон бытовуха көстөрдү бытовой күннээҕи дьэ бу оҕону иитиэххэ наада дьиэ уот кыһалҕата аны харчы тиийбэт хамнас кыра үлэ үчүгэй суох ди ону дьэ ити Лена эмиэ барытын тулуйарын бile үүт хайаҕас буола сатыырын хасыдыга оннугун Аны холобура киһиэхэ сценарийга барыта оһоруллар дуу? Эбэтэр эһиги бэйэҕит ол испит аман таһаарыҥ диэн оннук хорук көрбүтэ да эһиэхэ? Биһи иннэ хороҕун Данилын импровизациялаабыппыт. Аха. Эп били хороҕун эбэн хабаан көҕүрэтэн биэрбиппит уонна үксэ барыта сценарийынан хайатахпыт дьэ. Аха. Ити холобура эпизод эһиэхэ маннык этэн кээһэллэр буллаа дии. Ыал ыалы көрдөрүөхтээх. Кинилэр манныктар манныктар диэн. Уонна хас эпизод устуу аайы атын-атын кыһалҕаны көрдөрөҕүт. Эбэтэр уопсай этэн кээһэллэр дуу? Оо, биһиэхэ маннык текстаахпыт. Ону бартын ааҕабыт, эрдэттэн хаста даҕаны репетициялиибит уонна дьэ уһуллабыт буллаа дии. Сөп күндү көрөөччүлэр билигин кылгас угуйукка тохтобул, ол кэннэ дьиэбитин салҕыахпыт. Дьэ, Катя, оттон Баанньыскабыт барахсаны диэххэ дуу, Баанньысканы диэн наһаа сүдүк оруолун толорор диэн эмиэ сэргиир нахайсар. Кини туһунан эмиэ кылгастык билиннэр эрэ. Бэйэтэ хайа дойдуттан төрүттээҕий? Данил буллаана эмиэ бэйэм курдук Мэҥэ Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтэ. Биһи Даниллыын культура колледжыгар тэҥҥэ үөрэммиппит. Миигиттэн кини биир сыл үрдүк. Майаҕа народнай театрга главный режиссерынан үлэлиир. Бу маннык ыал кийиитэ игин холобура. Ай санааҕар ити туохтан үөскүүрүй? Онно холобура маннык эһиги ол түөкүҥҥэ түбэһии буолбакка үксүн бу ыал психологическай өттүн көрдөрөҕүт диye. Холобура ити Ванька доҕотторун кытта көрсө баран баран кини бэйэтигэр киинэ түһэр истэҕин дьэ холобура Холобур, маннык түгэҥҥэ киһи хайдах буолуохтааҕый? Эн арай төптөрүтүн арай киниэхэ кыыһырар курдук буолаҕын дии. Ол бу буола сылдьар, оҕолорун санаабат диэн эмиэ санаа киирэн сөп буоллаҕа дии. Это мин киниэхэҕэ били лекция аахаппын буллаа диэн. Барытын маннык оннук гыныахтааххын, маннык гыныахтааххын дии диибин кинини маннык нууччалыы эттэххэ как мама курдук буолбатахпын бу. То Хороҕор эмиэ даҕаны оннук киирэн ылар, но иһин биирти Лена кэргэнин поддержкалаан, хайаан ити бэйэти бар проблематтан это иисткэнэн хайаан тахха хатыыр буллаа дии. Аты бу артыыс умсулханнаах идэтин туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Артыыс киһиттэн биллэн турар эттин-сиинин, сэбэрэҕин хайаан да көрүнэр буолуохтааххын. Дьэ, эн кэрэ буолуу кистэлэҥэ туохха сытарый? Тугунан дьарыктанаҕын, тугунан сыбанаҕын диэххэ. Аты иһин биир артыыс били ухоженнай ирдэнэр буллаа дии. Быһыанаҕа араас элбэх хамсаныылар бааллар, ону олох Маны бэйэн формаҕар бэйэн формаҕын тутуохтааххын. Уонна оттон Дьэ, тугунаный? Харбыыгын, сүүрэҕин, спортзалга сылдьаҕын. Аха, сүүрэр этим, дьарыктанар этим. Билигин тоҕо эрэ пока оннук гыммакка сылдьабын. Онно аспын тутуһар этим. Правильное питание. Күстээх. Аха, биир бириэмэҕэ оннук гынаммын чуобаатык ырбытым. Онтон билигин эмиэ онтойбун хаҕалыахпын наада. Сөп, оччоҕуна холобура сиэбэт сиир астардаахпын Барытын тугу Билигин барытын иһэбин һэ. Но Улаханы хааччахтаабаккын. Аха, хороҕор киэһэ аабаппын, чэ хороҕор аһаан биһэбин, чэ инник араастаан хайыбын. Ата эһэй да наһаа интириэни онно маннык туох буллаады. Холобура офис үлэһитин курдук буотаххыт, сыт оҕустан киһи алтаҕа биэрбэккит, эһиэхэ репетициялар бөҕөтө, аны кырдьык дьэ бу грим игин той бөҕөтө дьи, кэрийгин эмиэ араас красканан барытынан сыбанаҕыт буллаҕа дьэ остоҕут. Ону арааһына ити салон красоты диэн баар дии, массажка, онно манна сылдьаҕын мин дуу? Аха. Хиджаччыбын. Кии тириитэ холобура эмиэ халайар буолуохтаах элбэх косметикаттан туйтан. Лимфодренажный массаж диэн баарын билэбин хэп чүө баайы киһи отюгун бартын олох маннык массажтаннар хайаан биһэллэр ылан биһэллэр хэ ол ырарга эмиэ туһалаах аха уонна биһирийбин ырастаччыбын Номнуо бу Үүнэр көлүөн театрыгар 10 сыл үлэлээтим диэтин дии. Холобура, эйиэхэҕэ эйин үгүс киһи улсаа көрөн билэр, хаацка түһүөххэ иһин диэччилэр дуу? Оннук баар буолааччы дуу? Ото маҕаһыыннарга иһин оннук буолааччы аһаа. Ону наһаа үөрэбин уонна аһаа түһүөххэ диэн бараммын аш бэйэм түһэриэхпин сөп диэбит курдук. Ну, хайда эрэ кыратык неловко буолан ылар уонна оннук диэтэхтэрин наһаа үөрэбин. Чубай буолааччы. Ото артыыстарга хайда эрэ маннык бэйэни билинии, бу миин элбэх киһи көрөр-истэр уонна мин бэйэм маннык тутта-хапта сылдьыахтаахпын, бэйэбин маннык хады сирэйбин түһэн биэриэ уохтаахпын. Онно киин курдук өй-санаа бар буолааччы. Дьон миин көрөр буоллаҕа дии, хадыр холобур буолуохтаахпын диэн. Оттон ким биир баар буол, киһи барытыгар баар буолла диэн. Хайа маннык куһамматы туттам тутта хапта сылдьыаххыный бутахта. Ким биир бэйэни убаастанар киһи бэйэтин били маннык үчүгүйдүк тутта хапта сылдьыахтаах, оҥостуохтаах, оннук дьаһайдьахтаах бэйэҕин. Тем более артист буоллаххына өссө. Ну, оннук звезднайдаан иин диэн уһуох булла дии. Ээ, ата суус ырыта дьахала хуоха Фаршпыт бэлэм буолла. Мен иха сулаһарга раһата мен көмөлөһүөм дии. Аха, көмөлөһөрүн эбите буолла мына үчүгэй буолла. Сулаһанга киирэ бутчоҕуна. Маннык хайдах суолугунуй туох Мин манна өйдөөн көрдүүттэ эби сойугу соус куттум. Хэп амтана тубустун диэммин хэ. Тэти тестэбин төкүнүттүм онна бу начинкабытталаба маннык кутабын. Кутан бараммыт просто маннык. Ити хайдах суулуурун эмиэ бэйэн көҥүлүн фантазия. Аха. Араастаан сулуохпун хөппүн. Хайда настроениелаахпыттан диэбит курдук. Оннук урдубут, онно бурдук. Суулаһыахха көмөлөһөн. Атын гёдзаны хаамин астааччы, наһаа оннук астааччы муоһэ, хата бу эйиэҕин көрбүччэ, үөрэммитчэ, дьэ тиийэн Эмиэ астыаҕым Астыыр буоллун да. Астыам этэ диэн. Сөп. Аха. Отон Катя бэйэн кэргэниҥ бу сүрэҕин доҕоро эмиэ артыыс. Артыыс, аха. Онна хас оҕолоохпутуй? Биир. Биир оҕолоохпут. Биир уол оҕолоохпут. Иккис кылааска үөрэнэр Аман диэн аттаах. Бу оҕом чааскытынан хаамый туттар чааскым быһыдьыр аска. Мандык төкүнүтэрбин ордоробун. Холобура иккиэн артыыс идэлээх дьон эбиккит. Дьэ холобура иллэҥ кэммитин иин хайдах үлэҕитин эмин бииргэ сылдьаҕыт дуо? Ху кэргэним Олоҥхо театрын артыыһа, мин Үүнэр көлүөнэ театрын булла дии. Ата эмиэ туспа олох били күннэтэ бииргэ сылдьар ингут буолах буолах итти. Оһоҕ оннук буолбата. Биирдэ эмит били триумфка ити олоҥхоҕо олоҥхо ыһыаҕар игин буолар тэрээһиннэргэ бииргэ буолааччыбыт. Элбэх били театр артистара бар мусталлар дии репетицияҕа. Ол онно эрэгиннэрэ бииргэ буолааччыбыт. Онно оһох. 2011 сыллаахха билсибиппит уонна 14 сыллаахха ыал буолбуппут. Хотолох эдэрдэр эдэрдэр буолахытчанна. Эдэрдэрбит. Тыга сылдьабыт. Курдук. Онтон дьэ творческай идэлээх төрөппүттэрдээх оҕо амаан эмиэ бэйэтин икки төһө сыстаҕас диэн көрөҕүн. Аман сыстаҕаһынан сыстаҕас, ол эрэн хайыыр. Эһи наһаа үлэлиигит, мин артыыс буолуохпун баҕарбаппын диир. Тоҕо эрэ наар инник дии буолбут. Хотолох түүннэри күннэри үлэлиир курдук көрөр. Онтон оннук курдук көрөр быһыылаах, били гастролга иһин барар буоллахпыт дии. Бастаан мин барабын, онтон мин кэлбит кэйтэн биир хонон баран Дима барар диэбит курдук. Эбэтэр олох даҕаны көрсөөччүбүт да суох. Былырыын холобура Бүлүүгэ тиийэммит көрсүбүппүт. Бастаан олоҥхолор гастролу барбыттара. Онтон кинилэр кэлэллэрин саҕана биһиги барбыппыт. Онно Дималыын Бүлүүгэ тиийэммит көрсүбүппүт. Аҕыйах мүнүүтэ. Ону төптөрү биһи айаннаатахпыт дьэ. Дималаах төптөрү куоракка кэлбиттэрэ уже гастроллаан бүтэн. Ото чэ иллэҥ кэммитин иҥи хайдах атааран сылдьыбытый? Так, иллэҥ кэммитигэр Икки артыыс дьон дьэ хайдах иннинэр эбит диэн чоҕун. Тыахха. Биир хиньаламмыт диэн киинэ көрөбүт, ас астыыбыт. Араас образка сылдьар дьон булахат дии. Араас кино оонньуут хайытын дьэ бу манна улаан эмоциональнай күнү ыарахан хос булун сөп буолуон Онну ыарахан бар олор баар буолааччылар дии. Ону холобура маны перезагрузка диэбит курдук дьэ бу хынньаныым этэ ин диэбит курдук баар буолааччы дуу? Эбэтэр олох Улахан буга өйдөбөппүн. Орул аата орул диэбит курдук Аха. Орукка киирдин испиктээкилгэр таҕыстын, хааллардын оруолгун таҥаскын кытары устан, гримҥин кытары хоттон уонна дьиэҕэр кэлэҥҥин уже ийэ обраһа. Ийэ кэргэн обраһа буолан хаалаҕын булаа дии. Оны тети этен аһарбыт курдук аман бу артист буолхум барбаппын ин диэн эти этер диигин көрөр булаа директор ол хоото хоохтар ол күннэр үллиллэр диэби курдук онун дьэ Холобура, ол эбэтэр баҕар оҕоҕо маны болҕомто тиийбэтэйин буолуон сөп буллаҕай. Ону түгэннэргэ дьэ хайдах бу болҕомтону толорон биэрэҕитин? Эн бэйэн ийэ киһи буоларын быһыытынан, төрөппүт быһыытынан эн санааҕын эмиэ истиэххэ. Ото хаатыр ото кырдьык оҕобутугар улахан болҕомтобут туоҕа буолуо һэ. Тоҕо диэтэргин өрөбүлбүт буоллаҕына Дима өрөбүлэ понедельникка мени баскыһынньаҕа диир курдук. Аха, ол иһин биир эмит өрөбүллээх буолабыт үһүөн дьэ. Өрөөтөхпүтүнэ оло бырааһынньык буолар, дьэ тураммыт завтрактыыбыт, хайыыбыт, үһүөн бары тэҥҥэ сылдьаатыыбыт, маҕаһыыннарга барабыт диэбит курдук. Кырдьык өрөбүлбүт суох буолла итинник оҕобут баҕар хайыыра буолуо наһаа үлэлииллэр дии саныыра буолуо уонна гастролка ийэм бардахпытына эдьиийдээҕи миин кытары хаалаахтыы хатыыныаххыный үлэбит буллаа дьэ үлэбит оһохпут атын ону аһаатын хатыдык өйдүүр буолуохтаах саамай сүрүн оҕо оҕоҕо таптал буллаҕа дии оҕо тапталга иһин буллаҕа дии ол эрэн аман аха аман буллаҕына Ити сериалга уһуллубута, уонна араас рекламаларга уһуллар. Итинник эмиэ сөбүлүүр аны. Аха. Туран. Интэриэһинэй киниэхэҕэ. Биһи маннык үлэлиибит диэн темаҕа киними билэр чувствуйдуур этинэн хаанынан. Онно бэйэтэ эмиэ хайаан да творческий буолуохтаах. Онтон холобура дьэ билиҥҥи үйэҕэ дии оҕоҕутун сахалыы иитэр буолуохтаах. Аха. Тэһин төһө кыалларына сахалыы ити хатыыбыт, но иһин биэрди. Сахалыы кэпсээҕи. Аха. Инники аман буллана туох диир этэ. Мама, папа диир этэ биһитини. Онтон биирдэ күн Дима ийэ аҕа дииргэ үөрдүххэ диэбитэ. Уонна ол үс сааһыгар диэбитэ онда амаҥҥа этэ булла дии. Бу ийэ, бу аҕа диибит. Аны киһибит бастаан мама эн диэччи, аны истээччибит суох. Аха. Тохтетин ин диген хоруйан. Онтон булан өйдөөн кэлэр уна ийээ диэтин аа диэҥин дьэ эппиэттиигининнэ. Аха, ол ол онтон чөба тигинник үөрэнэ хаабыта ийээҕэ дииргэ. Ийээҕэ диэн Аха. Аха, үчүгэй Аты кырдьык бу тылбыт сүппэт баар буолбута дьиэ кэргэнтэн бииртэн бэйэбиттэн тутулуктаах да буллаҕа дии. Сепоттон дьэ оруолгар эмиэ төннөн киирэр буоллахха дьэ ити маарын эппитин дии улаханнык уустугурдубаппын маннык ханнык баҕар оруолу толоруом этэ диэбитин оччотугар олох хайа кырдьык ханнык баарар оруолу кириэн буолла холобура өлөлөксүтүү эбэтэр олох кус сугунньах уһуллааһын Оло барытын оонньуубут. Аха. Мин хаамай баҕарарым диэн били тугу оонньуохпун стервалары. Аха. Тоҕо эрэ оннугу игин пока улаханнык оонньуу иликпин, ол иһиттэн билэ аламаннык. Иҥин араастаан көрө-көрө олох тутта оонньуом этэ ха. Хадары оннугу оонньуохпун. Режиссердэр дуу, продюсердэр дуу истиилэригэр Стерваны оонньуом этэ диэн. Баар көрүөхпүт оннукка чудугар. Ол кэнтэн салҕыахпыт. Кини көрөөччүлэр билигин кылгас тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Күнү көрөөччүлэр оттон саҥа холбоммут көрөөччү биэ санатабыт. Бүгүн Аччыттар биэриигэ биһиэхэҕэ ыалдьыттыыр Үнэр көлүөнэ театрын артыыһа Екатерина Хойтанова. Дьэ, Катя, дьэ биһиги морспутун бу графиня үрдээх үчүгдүк куттубут. Облепихалаах, хаптаҕастаах, отонноох морспут бэлэм буолла. Аны билигин дьэ гёдзыбытын баһарыахпыт. Гёдзыбытын манна холбуубут. Наһаа күстээх окко буолбатах ээ. Дьэ хайдах оҥоробут Гёдзабытын кэннитинэн ылабыт бу. Аллара өттүнэн уонна арыыга ымньаан ылалабыт, уурталаан биэрэбит. Чэбэтук. Онно манна туран кини аллара өттүтэ жаренаныахтаах. Манна ура тураҕа. Мин ура туруом. Ол кэмҥэ эн улаатын Ага, закускабытын оҥоруохпут. Миэхэ манна наада слоеное бездрожжевое тесто. Чөбаты ирбит. Дьэ туохтаах туохтаах закусканы тугу тугу манна кутан оҥороҕун? Манна буолла биһиги бастаан кыра гына быһан бараммыт хайыахпыт духовкаҕа буһарыахпыт уонна иһигэр бу балыгы творожный сыр оҕурсу уонна салаат оту киэргэтэммит ууруохпут. Түргэн тархан буолуохтаах араада. Аха. Это главное түргэнник буһуонна. Духовкаҕа буһар диэбиккит. Духовка холбуу турабыта. Аа, сылда туруохпут де. Хас градуска? 180 градуска. Үһэ алара теккеннere. Үһэ алара теккеннere. Дьата Геотов булаана хайдах уһуохтааҕай мин бу уурталаатын сеп. Пока туруттун хапахтаан биһиэххэ. Арыйдаан окка диэбитти. Бу тиэстэбитин араастаан киэргэтэн уруохпутун сөп. Маннык этох курдук. Конвертик курдук эмиэ можно, кармашек. Төкүнүктүү эмиэ можно, бу слоеный тестобут үллэр кини. Аны били ортотунан быһан бараммыт закускабытын угабыт, начинкатын. Балыгы быһыахха наада. Балыгы буллаана, аха, бу үрдүк маны ломтика. Быһа тураҕын. Откатиттан холобура ти үлэ бириэмэтигэр дии. Эһиэхэ маннык дьэ аспын иин көтүтэн кэбиһэр, иди холобура киэһэ хойбай булан хаала хойукка сылдьааччы холобура. Онно холобура эһи эбиэккитин иин бэйэҕитин кытта астанан дьаһан дьаҕыттуу, или ханнара киимит. Туох астанан Тек алларына астанан дьаһадьабыт, оннута астан бадахпытына тылаһаммыт сиипылахпыт же. Оччолох ыһыктаах хадьарабитин диэн. Аха. Окон киэһэ тиэҥин астынаҕын. Аны киэһэҥҥэ аспытыттан били Дималыын иккиэн үллэстэммит, бэлэмнэнэммит иччэ барабыт. Ханахан тириини холбу хасыда дьэ кэллиге билэҕитигэр. Оны дьэ туохтан саҕаланар? Сырды кэлэбит, репетиция хааланар, били ардыгар читка, ата репетицияттан тутулуктаах буолар. Графикпыт барыта уже таххан бэлэм турар буолар. Онтон былааны били Читка диэн ол эбэтэр Читка диэн хаҥа туруохтаах испиктээкили артыыстар буоламмыт били туох туһунан испиктээкилин оруолларынан ааҕабыт. Ээ, бары сыанаҕа туран эрэҥҥит. Һуох, олорон эрэҥҥит. Ээ, олорон эрэҥҥит. Аха. Онтон ааҕабыт, онтон дьэ хаамый долгутуулаах били оруол үллэриитэ буолар. Дьэ ким буоларгын онно олох кэтэһэн аҕай олороҕун. Бу режиссер миэхэ ханнык оруолу биэрбитин, уонна дьэ били Оро билдэхинэ уу ытыс таһынааһына үөрүү-көтүү бөҕөтө буолабыт. Онтон холобура бэйэҕит иккардыытар артыыстар мин ити миэхэ ол тиксэрэ буолараата эйиэхэ буол ол тиксэрэ буолуо инньэ кэпсэтэҕит игин Баһаар бөҕө буллаа дьоннук Отин артыыстар бэйэлэрин иккилэрэ холобура чэн чугас хамында конкуренция диэн төһө баар онну ким диэн баар дуу Эдэр ол доҕордуу табаарыстыы Биһи театрбыт били кыра дьоҕус буолан как большая семья. Ага, мамалаах папабыт Матрена Степановна уонна Алексей Прокопьевич Павловтар буолаллар. Алексей Прокопьевич Павлов. Ага. Харчы сериал Харчы сериалга бар. Биир сүрүн оруоллара буолар дии. Дьэ бу күлүгээттэр диэххэ. Күлүгээттэр тойонноро. Ага. Тойоннорун толору Киһи көрө-көрө маннык хадьара дьулаан курдук көрөр истэр дии. Тимир-тамыр көрөн кэбиһэр, ону үөрэтэр хаҥарар, индиэн курдук. Барыс. Дьээн кэлэр манна. Байдам дии. Тэш ити кимер олун толорар диэххэ. Сөп, мен балгы быстым. Бэлэм буолла, аны билигин кутуоххара наада да. Бу буоллаана араас тугу оҥордум формалары. Манна формалартан эмиэ оҥоруохха сөп диэн темаҕа ити. Бу типа круассанчик образияны оҥордум. Маны эмиэ ортотунан быһан бараммыт кутуохпут, начинкабытын. Оннуттан билин буһары буруохпут. Билигин духовкаҕа бу анньаарбыт бэлэмнээн эрэбитчи. Хайдах бу маны бэйэтин ураҕан? Бу маны бэйэтинэн урабыт, онно кини үллэн таххар буллаа дии. Слоеный тесто буолан, ол иһин үллүбүтүн кэнниттэн, буһан таххыбытын кэнниттэн манна иһигэр личинкаларын угуохпут. Бу маны буллаана сымыыт желтогунан билэ хотуохха сөп. Биһи буллаана билиим манна хоппокко эрэ ууран Олох араас быһыылаах таһаалаах буолар. Араас быһыылаах. Бэйэн фантазия хайдах көҥүллүүрүнэн диэбит курдук. Дьээн. Биир барахсан баппата. Ханна баппатарыкка ханнара. Все. Значит, бары барабыт. Дьэ. Ол бириэмэҕэ биһиги начинкабытынан дьарыгырыахпыт ээ. Начинкабыта те туох-туох кирэ диэдибитий? Начинкабытыгар ити кыһыл балык, оҕурсу уонна бу салаат от. Уонна иһинээҕитин туорууртун сыырынан. сотуохпут. Дьара биһиги бу слоеный тиэситтэн оҥоһуллубут пирогпутун оһоххо уктубут. Оттон быһа холоон хас мүнтэ кача? Хүбүмүтэ. Хүбэччи мүнтэ. Төһө били саһарар. Саһары, аха. Көрөн ону бэҕэр кэтии сылдьахтаахат, саһарырлы буһар. Дьэ уонна буспутун кэтитэ биһи начинкатын ууруохпут. Билим улаана начинкатын кайта билимниибит. Билимниибит. Биһиэхэ начинкабытыгар эппитим курдук туруорна сыр, кыһыл балык, оҕурсу уонна бу киэргэтэргэ били кытыытыгар маннык ууран биһэргэ. Уурбутса. Бүтэн быһан бэлэмниэхпит. Оҕо таһын атын салааты төһө сөбүлүүбүн Олус сөбүлүүбүн, манныгы иһиирбин. Ийэм оҕуруот аһын олордорун наһаа сөбүлүүр. Сайын аайы дьэ просто бу маннык салаат отунан араас салааттары, дьэ ону маны барытын астыырбын сөбүлүүбүн. Ата бэйэн эһиги оҕуруот аһын олордоохтун? Олордобут. Это мин куоракка дьон олорор дьон киэбинэн оттон ардыар эмиэ табыллынан. Оһо биһи дьиэбит квартира булла дии. Онтон ийэм мэ хаҥас бэтимэтигэр олорор, онно олорон дьэ араас сибэккини туох баар оҕуруот аһы чыста бартын олордор. Ата эндаан туора турбатах буолуохтаах. Көмөлөһөн эмиэ бэйэм эмиэ олордом дьэ Аха, ити маай ыйга тахаммын көмөлөһөөччүбүн. Ото быысарыт буллахпына, уонна тиэммин билим моркуобун, оҕурсутун, хибэккитиҥэ олордон биэрэрим. Ата хибэккини мин төһө билим аны хайгын, кэрэхсиигин дьиэҕэр ону билмэрэдэхин. Баар этэ. Ону били хайын буллаана кэлэ бара турар буллахпыт диэн. Ол иһиттэн көрүҥ истиитэ суох буолан хайааппыт уже олордубуппут. Табыһачча табыгаһа уоҕар диэн дип. Аны сир астыгын төһө билии. Оо, ону олох өбүлүүбүн Влади. Бу отонун хаптаҕаһа тараады бэйэҥ кини ол. Аха. Отонум хаптаҕаһым бэйэм кини, облепиха маҕаһын кини. Оччоҕуна эһиги мээ хаҥаска тахсан иһэстигит. Ун булла отоммун мээ хаҥаска таххан отоннубун, онто те хаптаҕаһы, моонньоҕону, тоһороҕор дьэдьэни кэргэним дойдутугар үрэх күөрэҕэ Чурапчыга таххаммыт. Хаптаҕас оллоҕун өртүкүүннэр боруосту үргүүбүт онно хаптаҕаһы. Ата кылгас сайыммытыгар сайыммыт барахсан бэрсибит аһын-үөлүн имаалаан хаалар буоллахпыт. Хаптаҕас били витаминнээх буолан аманчикка оҕобор били иһиэтэбин онно. Биһи буолла бу гётсабыт бэлэм буолла. Хайдаҕай буспут тайын көрүүбэ? Буспут. Дьэ. Ол кыратык аллара тута хайаабыт. Маннык буоллаҕыттан саһарыкхан араарарын чоту. Араар. Дьэ. Онно маннык икки чөрбөт ылан ылан биһиэхпит. Аллараа толон маннык саһарчы буолуохтаах. Оччоҕуна өссө минньигэс буолар диэххэ. Маны соевый соусту соустуна түтүкэ. Оны маннык ардыгар оһорох дьон маннык гынар эбит дии, холобур тахсыбытын кэнтин ынах арыытынан маннык эмиэ аҕыллар эбит. Ээ, да. Эмиэ минньигэс буолун диэн. Маннык гыныахха баар эбит. Чэ, эмиэ ким тугу баҕарарынан диэбит. Эмиэ отонун маһынан эмиэ киргидэхтэрин сөп. Тыын, наһаа үчүгэй буолбут быһалаах. Күндү көрөөччүлэр биһиги бу слоеный тиэстэттэн закускабыт бэлэм буолла. Аны билигин иһигэр начинкатын кутабыт. Биһиэхэ бу формаларбыт төкүнүк, конвертик абразия уонна бу рогалик курдук буолан таҕыстылар. Төкүнүгү ортотунан быстыбыт уонна буоллаҕына творожный сыырыбыбыт. Баатыбыт. Ол кэнниттэн буллаҕына балыкпытын кутабыт. Үрдүгэр балачча оҕуһу кутабыт. Оҕурсу уурабыт, сабабыт уонна буллаҕына бу ортотугар Салат. салааты ылан кыбытан биһэбит. Бэйэтэ бутерброд курдук. Ана маннык красивый гынан ууран биһэбит хэп. Онтон буллаҕына бу рогаликпытын буллаҕына эмиэ ортотунан быһабыт. Маннык. Манна аппатан бараммыт бу сыырбытын. Бу РСУ-не хантан билэммин оҥордуҥ? Бу Бэйэн айдын Оһох интернет ситимиттэн ылабын. Барыларын маннык хахынньайдаан, хахынньайдаан дьиэбэр астаан көрө-көрөбүн били оҥоробун диэбит курдук. Дьиҥэн түргэн дии. Түргэн ээ бу һэ. Тиһааны хүрүмэти духовкаҕа буһарын. Маннык бу оҕурсуутун эмиэ Салга эмиэ маннык ылан. Бу били бырааһынньыктааҕы остуолу наһаа киэргэтэр. Күндү Күндү көрөөччүлэр биһиги биэриибит саамай минньигэс чааһыгар дьэ үктэннибит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттаата Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Екатерина Хоютанова. Катя бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Бу курдук оттон наһаа үчүгэй бэйэн ырысыапкынан бүттүүн Саха сирин олохтоохторугар үллэһиннин, онон көрө олороннор хайаан даҕаны эмиэ астыныахтара диэн эрэниэххэ. Уонна дьэ бэйэн баҕа санааҕын эҕэрдэҕин чугас аймах бэйэ дьоҥҥор, онтон сүрүннээн эйигин таптыыр, маннык сүгүрүйэр да диэххэ сөп көрөөччүлэргэр баҕа санаа курдук этиэм буолаарай? Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, эһигини бу маннык бырааһынтааҕы остуолгутугар бу маннык дьэрэкээн кыраһыабай өҥнөөх астары астыаххыт диэмин эрэнэбин уонна эһиэхэҕэ баҕарабын дьолу харгыны, саамай главное кытаанах доруобуйаны уонна кэргэммэр, оҕобор, ийэбэр, төрөппүттэрбэр буга барыгытыгар привет диэхпин баарбын. Дьэ, наһаа үчүгэй уонна инньэ диэн тураммытыттан амсайар буолахпыт дии Катя. Амсайабыт. О, күнү көрөөччүлэр биһиги бу биэриибит таҥыллан тахсарыгар бу биэриигэ сүрүннээн ыытааччы уонна ыалдьыт эрэ көстөр. Онтон маннык биэрии оҥоһуллан таҥыллан тахсыгар манна режиссердар, редактордар, итиэннэ оттон оператордар, уонна звукорежиссердар үлэлииллэр. Онон билигин биһиэн бэйэбит эрэ буолбакка, биһиги биэриибит звукорежиссерун Романын ырыахтын баҕарабыт. Роман баһаалыста кэлэн биһигинин амсай, аты Катя ууран күндүлүүрүм буолуо араһата дьэ. Гёдза уонна Гёдзата биэриэххэ закуска балыктаах. Закускабытыттан. Бу аны соевайдааҥҥыт сиэхэ. Дьэ, аспыт өлбүт тапталлыбыт Катя тааттаах буолбухата. Ити маарын долгуйан ааппыт бар туха тиийбэтэ болуо диэн дьону туха инала барталох ааттаах онуттан ырысыабын күнү көрөөччүлэр көрдүгүт онон дьиэҕитигэр хайаан даҕаны астанын дьиэлээхтэргитин доҕотторгутун чугас дьоҥҥутун күндүлээн. Диэн тураммыт минньигэстик аһаан.